Fleiri verkföll en hjá Reykjavíkurborg er í bígerð hjá Eflingu. Greidd verða atkvæði ótímabundin verkföll í 5 sveitarfélögum og samúðarverkföll í einkareknum leik- og grunnskólum. Þau hefjast í mars. 14 ára drengur sem varð fyrir hópárás í síðustu viku þorir ekki í skólann af ótta við fleiri árásir. Honum hefur ítrekað verið hótað eftir að málið rataði í fjölmiðla. Stjórnendur vélsmiðunar Hamar sem skemmdist illa í eldsvoða í nótt ætla ekki að láta deigan síga og ætla að opnast nýja smiðju á mánudag. Slökkviliðið beitti nýrri aðferð til að ráða niðurlögum eldsins. Flutningur fólks frá Wuhan í Kína til Úkraínu hefur valdið miklum deilum í úkraínskum smábæ þar sem rúmlega 70 verða í einangrun næstu tvær vikurnar. 10 slösuðust í átökum lögreglu og mótmælenda í gærkvöld. Ný tillaga Akureyrarbæjar að úrræði fyrir heimilislausa er sú þriðja sem lögð er fram á 2 árum. Fyrri tillögur hafa verið gagnrýndar en formaður skipulagsráðs bæjarins vonar að sátt verði þessa niðurstöðu. Gott kvöld. Samninganefnd Eflingar ákvað í dag að láta greiða atkvæði ótímabundið verkfall félagsmanna sem vinna hjá 5 sveitarfélögum. Stjórn Eflingar hefur jafnframt ákveðið að boða til ótímabundins samúðarverkfalls hjá þeim félagsmönnum sem vinna í sjálfstæðum skólum sem flestir eru í Reykjavík. Samninganefndir Eflingar og Sambands íslenskra sveitarfélaga hittust á samningafundi hjá ríkissáttasemjara sem í dag. Sá fundur var árangurslaus að mati Eflingar. Það er raunni það sama og þið eruð að fá frá Reykjavíkurborg. Það er töluverð brekka og hjalli að fá fram viðurkenningu á því að það þurfa að leiðrétta kjör þessara stétta. Já, það verið stega við sveitarfélögin eða sérst Samband íslenskra sveitarfélaga alveg eins og Reykjavíkurborg. Atkvæðagreiðsla ótímabundið verkfall frá 9. mars hefst á þriðjudag og lýkur annan laugardag. Atkvæðagreiðslan er til 270 starfsmanna hjá Kópavogsbæ, Seltjarnarnesbæ, Mosfellsbæ, Hveragerðisbæ og sveitarfélaginu Ölfusi. Stærsti hópurinn vinnur hjá Kópavogsbæ. Þetta er fyrst og fremst fólk sem er að vinna í velferðarþjónustu, umönnunar, störfum, að vísu ekki leikskólum, en svo auðvitað líka almenni verkamenn hjá þessum sveitarfélögum. Þá ákvað stjórn Eflingar í gær að láta fara fram atkvæðagreiðslum ótímabundna samúðarvinnustöðvun frá 9. mars hjá 240 félögum Eflingar sem starfa í langflestum grunn- og leikskólum sem eiga aðild að samtökum sjálfstæðra skóla. Samúðarvinnustöðunin er til stuðnings félögum í Eflingu sem starfa hjá borginni. Viðar segir að kjara fyrirkomulag starfsmanna einkareknu skólana taki mið af samningum við Reykjavíkurborg þar sem fólk er í verkfalli. Þá hafa þessi félagsmenn okkar bara verið að hringja hér og spurja bara hversin eru við ekki líka í verkfalli. Vegna þess að þeir átta sig á því að þeirra kjör munu taka mið af Reykjavíkurborgar samningum. Viðar segir að hjá sjálfstæðisskólanum sé hærra hlutfall Eflingarfólks en hjá Reykjavíkurborg. Ég tel að þær aðgerðir muni hafa mjög skörp áhrif á rekstur einkarekinna skóla og leikskóla. Atkvæðagreiðslum samúðarverkfalli stendur líka frá þriðjudegi til laugardags og verður niðurstaða ljós aðra helgi. Engin samningafundur hefur verið boðaður í yfirstandandi kjaradeilu Eflingar og Reykjavíkurborgar. Lögreglan á höfuðborgarsvæðinu rannsakar nú fólskulega árás hóps úlinga á 14 ára dreng við Hamraborg í Kópavogi í síðustu viku. Árásamennirnir voru á bak og burt þegar lögreglu bar að garði. Drengurinn var fluttur á slysadeild til aðhlynningar. Við vörum við myndunum sem fylgja þessari frétt. Á myndskeiði sem fór í dreifingu á samfélagsmiðlum sést hvernig hópur úlinga ræðst gegn drengnum með höggum og spörkum meðal annars í höfuð við biðstu strætós í Hamraborg. Yfirlækni bráðalækninga á Landspítalanum sagði í fréttum í gær að árásir sem þessar geti leitt til dauða. Hópur úlinga réðst á sama dreng við verslunarkjarna í Grafarvogi í apríl í fyrra. Sumir árásamannanna voru þá vopnaðir hnúajárnum. Lögreglan lauk rannsókn á fyrri árás í maí. Málið var þá sent áfram til ákærusviðs en það leiddi ekki til ákæru. Faðir piltsins segir að árásamennirnir hafi verið á aldrinum 15-17 ára. Hann segir drenginn hafa glímt við höfuverku og uppköst. Honum hafi auk þess verið hótað frekar í barsmiðum eftir að máli rataði fjölmiðla og þorði ekki að mæta í skóla í dag. Faðirinn telur að útlendinga andúð búi að baki árásinni en fjölskyldan er af erlendum uppruna. Að sögn lögreglu er málið að svo stöddu ekki rannsakað sem hatursglæpur heldur sem gróf líkamsárás. Hún telur sig að hafa nokkuð skýra mynd af atburðarásinni en við rannsókn málsins sem unnin er í samvinnu við barnaverndaryfirvöld er meðal annars stuðst við myndskeiðið. Lögreglan veitir ekki frekari upplýsingar að svo stöddu.
Mikið tjón var þegar eldur kom upp í vélsmiðinni Hamri í Kópavogi í nótt. Þar er Haukur Hólm, fréttamaður. Það fór kannski betur á en horfðist í fyrstu. Já, svo sannarlega. Góðar eldvarnir í húsinu og nýr búnaður slökkviliðsins hjálpuðu til við að koma í veg fyrir að eldurinn breiddist um húsið og í önnur fyrirtæki sem þar eru, eins og bátasmiðuna Rafnar og sælgætisgerðina Freyju sem er þar með allar sinn lager. Tilkynnt var eldinn klukkan 3:30 í nótt. Þrjú fyrirtæki eru í húsinu, vélsmiðan Hamar, sælgætisgerðin Freyja og bátasmiðan Rafnar. Þetta leit ekki vel út í byrjun. Hér logaði mikið í húsinu og leit út fyrir að vera bara mjög alvarlegt tilvik. En slökkvistar síðan gekk ótrúlega vel og bæði brunavarnir í húsinu voru að vinna sitt verk og eins líka erum við að með nýjan slökkvibúnað á nýju slökkvibílunum okkar sem heitir 1-7 fróðu kerfi og ég vil meina að það hefur hjálpað mjög mikið til í þessu tilviki. Það er blandað saman þrýstilofti, vatni og fróðu með margfalt meiri slökkvimætti en slökkviliður haft hingað til. Allt tildæklið var kallað út. Einhverja skemmdir urðu á húsnæði Rafnars en Freyja slapp mjög vel og engin eldur komst í þessi fyrirtæki. Einhver reykjarlykt fannst á skrifstofu Freyju en lagarinn þar sem öll framleiðsla fyrirtækisins er virðist hafa sloppið. Við erum þeim ótrúlega þakklátir fyrir það starf sem þeir unnu hérna í nótt. Þeir endur nú að fara hérna hringinn og þakka þeim sem flestum. Þeir unnu bara ótrúlega vinnu og það er þeim að þakka að lagarinn okkar og skrifstofu er í lagi. Og þrátt fyrir mikinn tjón er engan bilbug að finna á Hamarsfólki. Þeir hafa strax hafist handa við það að flytja smiðjuna úr húsinu sem brann og hingað fyrir þetta hús þar sem á að opna nýja smiðju strax á mánudag. Eldurinn kom upp í Hamri að öllum líkindum í afsólksbúnaði, segir framkvæmdastjórinn. Þrátt fyrir góðar eldvarnir er tjónið á húsinu mikið. Þetta er náttúrulega alveg gríðalegt tjón fyrir okkur. Þetta er alveg hjartað í okkar starfsemi er hérna í Kópavoginu. Erum við smiður út um allt land og er hérna fyrir forvinnsla fram og þetta er náttúrulega alveg agalegt að tapa þessu. Kári sér ómögulegt að meta tjónið núna. Fyrirtækið sé þokkalega tryggt en þetta hafi mikil áhrif á reksturinn. Hann segir fyrirtæki vel kynnt og það hafi fengið mikinn stuðning meðal annars frá fyrirtækinu Röfnum sem er með starfsemi í næsta húsi og þar býst pláss. Og við ætlum að opna smiðju hér á mánudagsmorgun. Þannig að þið verðið komin með nýja vélsmiðju Hamars í næsta húsi á mánudag? Það er svoleiðis. Við ætlum að gera það. Kári segir að það sem fyrirtæki sé með nokkra smiðjur sé hægt að færa búnað á milli. Fólkið sem verðum að vinna með hérna er alveg einstakt og í raun og veru að í morgun tók fólk og faðmaðist yfir þessum ósköpum sem yfir okkur gengu en í dag eru menn setjandi svo hausinn og þá að klára þetta mál. Og starfsfólki hjá þér og nágrannar, það taka allir þátt? Það taka allir þátt. Það er bara, þeir fengið símtöl frá viðskiptavinum og álverum og öðrum sem að bara segja, hvað getum við gert, hvað getum við hjálpað? Og þetta er eitthvað sem að þetta tekur á. Útlendingastofnun hefur synjað íröskum hjónum og fjórum börnum þeirra alþjóðlega vernd og ákveðið að senda skuli fjölskylduna aftur til Grikklands. Dómsmálaráðherra sagði á Alþingi í vikunni að Íslendingar sendu flóttafólk ekki aftur til Grikklands vegna aðstæðna þar í landi. Systkinin Ali, Kajan, Saya og Jadin eru 9, 5, 4 og 1 árs. Þau hafast við í iðnaðarhverfi í Hafnarfirði ásamt foreldrum sínum Mohamed og Vedjan. Fjölskyldan kom hingað í fyrra sumar og sóttum alþjóðlega vernd. Mohamed segir að þeim hafi verið hótað dauða í Írak og að hann hafi verið fangelsaður og pyntaður. Fjölskyldan flúði til Grikklands árið 2017, fékk alþjóðlega vernd þar fyrir 2 árum, en ákvaði fyrir að koma til Íslands og sækja alþjóðlega vernd. Mohamed greindi útlendingastofnun frá því að ekkert húsnæði standi fjölskyldunni til boða í Grikklandi. Heilbrigðisþjónusta sé af skornum skammti, eitt barna hans hafi verið beitt ofbeldi í skóla og ekki sé hægt að leita til lögreglu vegna ofbeldis og fordóma. Útlendingastofnun tekur að hluta til undir þessa gagnrýni í ákvörðun sinni, segir að húsnæðismál fólk sem njóti alþjóðlegrar verndar geti verið bágborin og það fólk þurfi ofta að finna yfirgefin hús til þess að búa í. Eins tekur útlendingastofnun undir þá fullyrðingu Mohameds að fordómar og hatursorðræða í garð útlendinga sé vandamál í Grikklandi. Engu að síður komst stofnunna þeirri niðurstöðu lok ágúst í fyrra að senda ætti fjölskylduna aftur til Grikklands. Ekki hefur verið ákveðið hvenær af því verður.
Í byrjun vikunar voru aðstæður flóttafólks og beiting Dyflinnarreglugerðarinnar til umræðu á Alþingi. Þá sagði dómsmálaráðherra. Og það eru tvö lönd í dag sem við sendum ekki tilbaka vegna stöðu þeirra þar og það er Grikkland og Ungverjaland. Þórhildur Ósk Hagalín, upplýsingafulltrúi útlendingastofnunar, sagði í samtali við fréttastofu að þarna hafi ráðherra átt við fólk sem ekki nyti alþjóðlegrar verndar. Orð hennar eigi því ekki við þessa fjölskyldu. Múhamed engu að síður vongóður að stjórnvöld leyfi fjölskyldun að setjast að hér á landi. En habbel en að eish b'amn og salam og en að auladi yrhun al madaris mithl tabi'at ay insan yrhu al madrasa og yrja og en maris hayatna tabi'a bidun tahdid bil qatl wal adab og ma shabah dhalik. 10 slösuðust í átökum lögreglu og mótmælenda í smábæ í Úkraínu í gærkvöld. Þangað voru 72 fluttir frá Wuhan í Kína og íbúar óttast að þeir beri með sér koronaveiruna. Farþegavél sem flutti fólkið til Úkraínu frá Wuhan lenti á flugvellinum í Kharkiv í gær en um borð voru 72 farþegar sem flestir eru frá Úkraínu. Ekki hefur verið staðfest að neitt þeirra sé smitaður en fregnir þess efnis fóru að berast eftir að skjali var lekið úr heilbrigðisráðuneytinu. Úkraínsk yfirvöld segja það falsað en þessi ruglingur hefur valdið mikilli ólgu í Úkraínu. Til stóð að halda fólkinu í einangrun á sjúkrahúsi í bænum Novi Sančari í tvær vikur. Íbúar þar eru mjög ósáttir og nokkur hundruð mótmæltu þegar rúturnar komu til bæjarins í gær. Þegar leið á kvöldið kom til átaka milli lögreglu og mótmælenda sem kostuðu grjóti og öðru lauslegu í rúturnar. Чого? Наш санаторій не предназначений для того, щоб їх тут ізолювати. Ми не хочемо стати зоною ізоляції, зоною відчуження, нам тут жити. Розумієте це чи ні? Ми просто не хочемо, щоб тут був новий Ухань. Ekkert staðfest tilfelli COVID-19 koronaveirunar hefur komið upp í Úkraínu en þau eru nú tæplega 77.000, langflest í Kína. Þeim fjölgar hratt í Suður Kóru en tilkynnt var í morgun að 200 hefur greinst þar með veiruna. Hún breiðist nú hratt út en í dag var tilkynnt ný tilfelli í Íran, Ísrael og Líbanon og þörf á að breiðast við strax að mati alþjóða heilbrigðisstofnunarinnar. What I believe is the window of opportunity is still there. But where our window of opportunity is narrowing. Akureyrarbær hefur samþykkt að reist verði smáhýsi fyrir heimilislausa á svæði smábátahafnarinnar í Sandgerðisbót. Þetta þriðja tilraunin á tveimur árum til að finna úrræði fyrir heimilislausa á Akureyri. Veturinn 2017 var lóð á iðnaðarsvæði við Norðurtanga á Akureyri úthlutað undir smáhýsi fyrir heimilislausa. Þetta var hugsað sem tímabundin lausn. Þessi ráðstöfun var harðlega gagnrýnd og að lokum var fallið frá þessari staðsetningu. Ekki hlaut betri móttökur hugmyndum 3 smáhýsi fyrir heimilislausa í Hagahverfi, 9 íbúðahverfi syðst í bænum. Íbúar þar mótmæltu harðlega og var sú ákvörðun einnig dregin til baka. Og nú hefur ákveðið að bæta við íbúðarhúsa lóð hér í nágrenni smábátahafnarinnar í Sandgerðisbót. Á þessari lóð verði hægt að byggja 4 smáhýsi fyrir heimilislausa. Húsið Byrgi stendur á þessu svæði en kveikt var í húsinu í haust og því stendur til að rífa það. Formaður skipulagsráð segir að þessi staður sé sá sem ráðið hafi í raun horft til frá upphafi. Af hverju var Sandgerðisbótin einfaldlega ekki bara valið strax? Við vorum bara ekki komin á þann stað í skipulagsferlinu. Við höfum verið að vinna hérna skipulag á Holtakverfi, svæðinu henni kring Sandgerðisbótina og við tengdum þessu uppbyggingu við það skipulag. Tillagum búsetu úrræði á hinum stöðunum tveimur hafi því verið tilraun til að flýta fyrir og leysa málin þar til varanleg lausn fyndist. Og Tryggvi telur ekki að verið sé að jaðar setja fólk á þessum stað þó þetta virðist afskekkt. Alls ekki, hérna er íbúasvæði vestan við. Hérna er svona líflegt, hvað maður segja, atvinnusvæði í Sandgerðisbótina. Í skipulagi Holtakverfi sem við munum vonandi kynna á næstu misserum er gert ráð fyrir að íbúasvæðin teygir sig hérna niður í Sandgerðisbótina. Og á þeim sökum tel ég að þetta sé ekki jaðarsending með að staðsetja þetta úrræði hér, heldur þvert á móti. Prentsögusetur var opnað í miðborg Reykjavíkur í dag. Rúm 5 ár eru síðan ákveðið var að koma upp safni sögu prentverks á Íslandi.
Upphaflega stóð til að hafa safnið á Eyrarbakka en á endan var ákveðið að ráðast í framkvæmdir við prentsmiðju bókamiðstöðvarinnar að Laugavegi 29 sem er á bak við verslunina Brynju. Á setrinu getur að líta prentvélar og annað vélaverk úr prentsögu þjóðarinnar. Ný leikgerð af dagbók Önnu Frank verður frumsýnd í Freyvangsleikhúsinu í Eyjafirði í kvöld. Umfjöllun endalok útrýmingabúðanna í Auschwitz hafði mikil áhrif á leikhópinn að sögn leikstjórans. Í hvert sinn sem brakar í húsinu, eða ég heyri fótatak út á götu, er ég viss að nú séu þau komnir til að ná í okkur og fara með okkur burt. Í þessari nýju leikgerð birtist efni úr dagbók stúlkunar Önnu Frank sem ekki var í eldri útgáfu verksins. Opinská og sterk lýsing hennar á erfiðu lífi fjölskyldunar í felum frá ofsóknum nasista á háalofti vöruskemu í Amsterdam. Og svo alls konar spekulasjónir hennar sem ungrar konu stráka og stelpur líka og hennar bara kyn vitundar vakningu. Ég skil hana svo oft hvernig henni líður og hvernig henni hugsar því að við erum svolítið líkar á vissan hátt þótt að hún sé algjör orkubolti og pyrrandi við allt og alla en það var ég kannski ekki alveg þar en við erum svolítið mjög svipað. Mér langar í alla strákana og við lest iPop í eftir. Segðu eitthvað, ekki bara standa og brosa til mér stanslust. Og ærslinni Önnu Frank eru oft í hróplegri andstöðu við álagið á fólkið í þessu þrönga sambýli. Við höfum ekki hósta. Við mögum ekki vera reyng, munið að við getum ekki kallað til lækni. Og svona verður þetta að vera um þessu líkur. Það er alveg gríðarlega gaman að eiga við þetta hlutverk. Og við bara eiginlega heiður að fá að leika Otto Frank. Og hann er svo sem stjórnar, hann er sá sem reynir að halda utanum. Þegar brestirnir fara að koma fram, þá er það hann sem virkilega þarf að beita sér. Júdó-klúburinn í Björgvin í Noregi hefur fundið sér nýjan markhóp fyrir námskeiðin sín. Hann kennir eldri borgurum að detta án þess að togna eða beinbrotna. Huga går ned mot matta, slik at man unngår å skalle hodet ned og falle ned mot. Strand segir að markhópurinn sé fólk 65 ára og eldra. Hingað til hafi 16 skráð sig til þáttöku og sá elsti sé 86 ára. Á námskeiðinu fólki kennt hvernig rétt sé að bera sig að þegar það hrasar eða dettur til að koma í veg fyrir alvarleg meiðsli. En líkt og hér á landi verður margt eldra fólki í Noregi fyrir því að togna eða beinbrotna í vondum vetrarveðrum og hálku. Erna Solberg, forsætisráðherra Noregs, er einmitt frá Björgvin og hún heimsótti námskeiðið á dögunum og fékk gagnlega leiðsögn í því hvernig best væri að detta án þess að meiða sig. Det å bli redd for å gå ut betyr også at man blir mer isolert, så det å så tørre og det å bevege seg og det å ha et litt mer avslappet forhold til at du faller, det for det du ikke slår deg så mye for teknikk, det gir jo rett og slett mer frihet. Fjölmargir af yngstu nemendum grunnskóla komu saman í Íþróttahúsinu Smáranum í Kópavogi í dag. Það sem framfór Íslandsmót barnaskóla skáksveita í fyrsta til þriðja bekk. Eitt af fimm liðum Lindaskóla sigraði og segjast sigurvegararnir vera duglegir að æfa sig. Það er aðeins aðrir sem að litast á skákmótum barna með við fullorðina því líka þarf að vera pláss til að leika sér á milli skáka og nóg var plássið í Smáranum. Fjórir voru í hverju skáksveit en þær voru samtals 41 á mótinu. Sumir skólar sendi fleiri en eina sveit á mótið en allir skákmennir eru í fyrsta til þriðja bekk fyrir utan tvær sveitir 5 ára barna frá Laufásborg. Teldar voru 8 umferðir. A-sveit Háaleiti skóla var í þriðja sæti með 21 vinning og A-sveit Rimaskóla var í öðru sæti með 23,5 vinning. Rimaskóli hefur árabil verið í framvarðasveit skákskóla. Lindaskóli sendi 5 sveitir á mótið, ein þeirra varði í 5. sæti og fagnaðarlætin ekki spöruð. Og svo var A-sveit Lindaskóla í efsta sæti með 31 minninga 32 mögulegum og hafði nokkra yfirburði. Af hverju unnu þið? Því við unnum flesta vinninga. Og hver galdurinn á bak við þetta? Við æmum bara mjög mikið skák, við æmum allir eiginlega skák og erum mjög góðis. Það æfum líka í skólanum. Eru þið semst að æfa á hverjum degi? Eiginlega. Ætlar að halda þessu áfram í framtíðinni? Já. Hvernig þá? Bara halda áfram að æfa okkur og bara gera sér besta. Er svalt að vera í skák, til dæmis með að við fótbolta? Já.
Og eru mjög svo margir krakkar hérna, er þetta komast í tísku? Já. Það var okkur. Og þá að veðrinu sem verður í kaldara lagi helgina, þar sem stíf norðanátt leikur landið fram á morgundaginn með hríðar veðri á Norðurlandi, en smám saman lægir allt land á morgun. Á sunnudag verður vestanátt með jeljum, suðvestan og vestanlands, en bjart veður annarstaðar. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer yfir horfur næstu daga að loknum íþróttafréttum. Og það Eva Björk Benediktsdóttir sem sér íþróttir í kvöld. Freyr Alexandersson, aðstoða landsliðsjálfari, segir standi á landsliðsmönnum betra nú en það hafi verið í 1,5 ár þegar 5 vikur í að Ísland mæti Rúmeníu. Martin Hermansson var allt í öllu hjá liði Alba Berlin í Evrópudeildinni í gærkvöld þegar liðið heimsótti Zenit til Santi Pétursborgar. Framkvæmdastjóri spænska knattspyrnuliðsins Leganés er vægast sagt ósáttur við að Barcelona geti tekið innhliða ákvörðun að kaupa Martin Braithwaite frá félaginu. Og þá ætlum við næst að fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Fleiri verkföll en hjá Reykjavíkuborg í bígerð hjá Eflingu, greitt verða atkvæði ótímabundin verkföll í 5 sveitafélögum og samúðar verkföll í einkareknum leik og grunnskólum, þau hefjast í mars. 14 ára drengur sem var fyrir hóp árás í síðustu viku þorir ekki í skólan af ótta við fleiri árásir. Honum hefur ítrekkað verið hótað eftir að málið rataði í fjölmiðla. Stjórnendur vélsmiðunar Hamar sem skemmdist illa í eldsvoða í nótt ætla ekki að láta deigan síga og ætla að opna nýja smiði á mánudag. Slökkviliði beitti nýrri aðferð til að ráða niðurlögum eldsins. Flutningur fólks frá Wuhan í Kína til Úkraínu hefur valdið miklum deilum í úkraínskum smábæ þar sem rúmlega 70 verða í einangrun næstu 2 vikurnar. 10 slösuðust í átökum lögreglu og mótmælenda í gærkvöld. Og nýtillaga Akureyrarbæjar að úrræði fyrir heimilislausa er sú þriðja sem lögð fram á 2 árum. Fyrri tillögur hafa verið gagnrýndar en formaður skipulagsráðs bæjarins vonar að sátt verði þessa niðurstöðu. Við færum ykkur auðvitað áfram fréttir á rú.is og í útvarpi næst klukkan 10 í kvöld. Takk fyrir samfylgdina og góða helgi. Á RÚF í kvöld. Gettu betur, bein útsending frá spurningakeppni framhaldsskólana þar sem Verslunarskólinn mætir menntaskólanum á Ísafirði. Vikan með Gísla Marteini. Farið yfir helstu atburði vikunar í stjórnmálum, menningu og mannlífi. Martin Læknir er breskur gamamyndaflokkur læknin Martin Ellingham sem með afbrigðum klaufalegur í mannlegum samskiptum. Kriminal er spennumynd leyniþjónustumanninn Bill Pope sem myrtur við rannsókn sína á tölvuþrjóti.